Ma bi xêr dî temaşekerdoxê ma yê qedirberjî. Nay ra tepîya ez bernameyê xo yê bi nameyî Vervateyî de tarîxê kurdan şima rê pêşkêş kena. Bernameyê mi di hewteyî de rey yeno weşanayene. Hêvî kena ke bernameyê mi do şima rê feydedar bibê. Ez nê bernameyê xo de derheqê têkoşînê û cuya Şêx Ubeydullahî de şima rê behs kena. Rûsya û dewleta Osmanî mabênê xo de xeylek şerî kerdî. Nî şerran ra jû serranê 1877, 1878 de ame ca. Nameyê nî şerî yo bîn bi tirkî 93 Harbî yo. Dewleta Osmanî bi taybetî Kurdistan de seba serkewtişî kurdan rê bawer kerdêne. Ay waştêne ke bi hetkarîya eşîranê kurdan artêşa rûsan bêtesîr bikero. Nî konteksî de mordemo tewr namdar Şêx Ubeydullahê Nehrî bala îdareyê Osmanan antîbî. Çike o Kurdistan de wayîrê zaf nufuzê girşî bî. Bi xo girêdayîyê terîqetê Nakşibendî bî. Nî semedî ra îdareyê tirkan planê xebitnayîşê murîdanê ey kerdêne. Coka wextê şerî de Kurdistan de bi destê Osmanan zafî konseptê Cîhadê Ekber ameyî xebitnayene. Tekkeyê Nehrî yo ke merkezê îrşadî bî, çimê tirkan de sey cayo girîng say bîyêne. Şêx Ubeydullahî waştişê îdareyê Stenbolî qebul kerd. Bi rastî îdî ni ruhê cîhadî, ni Rûsya ra vacî, ni kî seba welatê tirkan patrîyotîzm estbî. Î waştêne ke mordemanê xo yê kurdan sayeyê şerî çekdar bikero û înan verba dewleta Osmanî xoverdayîşêkê tesîrdarî rê amade bikero. Şêxî goreyê planê xo Colemêrg, Botan û Îran ra xeylêk mîlîşî day arê. La hêzanê Şêx Ubeydullahî şer de qet nêwaştêne pêro dê. Mîyanê înan de bêîtaet ame ca. Bi taybetî î rîyê meaşî û xidayê destanê xo de bi çekanê neweyan mintiqayê şerî ra remayîbî. Peynîya şerê 1877, 1878î hem seba îdareyê Osmanî hem kî seba Kurdistanî zaf giran bî. Çike şerî ra dima herêma kurdan de feqîrî, nêweşî û vesanî xo musna. Hetêk ra îdareyê tirkan bacê girşî girewtêne, hetêkê bînî ra Îranî tedaya ekonomîke kerdêne. Kurdistan de çi pers kenê, entropî estbî. Seba şarê Kurdistanî êdî serîwedaritiş ganî bî. Şêx Ubeydullahî cayanê bînan ra şêxî û halîfeyî dawet kerdî Şemzînan. Îta de temmuza 1880 de ameyî têhet. Peynîya qiseykerdişî de hemverê dewleta Osmanî û Îranî qerarê xoverdayîşî vecîyaybî. Şêxî ra teber domanê xo Seyîd Abdulqadir û Muhemmed Sidîqî kî xoverdayîş organîze kerdêne. Armancê xoverdayoxan teyna rastkerdişê şertan nêbî. Armancê înan o bîn ronayîşê Kurdistanê xoserî bî. Çike Şêx Ubeydullahî mektuba xo ya ke 5ê teşrîna verêne ya 1880 de mîsyonerê Amerîkayî Doktor Cochranî rê rusnaybi de, vatêne ke kurdî 500 hezarî û binê bandora dewletanê bînan nêwazenê biciwî. Şêxî waştêne ke dewleta kurdan rono. Şêx Ubeydullahî zanêne ke bi hetkarîya dînamîkanê xerîbîyan serkewtiş nêbeno. Nî konteksî de îngilîzan rê tayê mektubî nuştî. La înan şêxî rê cewabo negatîf da. Çike şerê 93 ra nat Îngilîstanî dewleta Osmanî girewtîbî binê tesîrê xo. Mabênê înan de 4ê hezîrana 1878 de Peymana Qibrisî ya ke kontrolê girawe dayêne Îngilîstan amey îmzakerdene. Na peymane ra tepîya îdareyê tirkan girêdayê Îngilîstanî bî. Yanî dewleta Osmanî sey vasalus kewte binê destê îngilîzan. Nî semedî ra îdareyê Îngilîstanî nêwaşt vasalusê xo vîndî bikero. No dem jû dînamîko bîn o hêzdar estbî. Rûsya kî xeylê bala şêxî antêne. Bi rastî şêxî Rûsya rê zafêr bawer kerdêne. Heta ey wina vatîbî: Hetekê şêrî de findertene, hetekê lûyî de findertene ra rinder o. Şêx Ubeydullahî seba hetkarî usar 1881 de mordemê xo yê nêzdî Muhemmed Seîd Efendî ardimkerdoxê konsolosê Rûsya yê Wanî Kamsarakanî rê rusnaybî. Labelê netîceyêka pozîtîfe nêgirewtîbî. Kamsarakanî derheqê nî pêvînayîşî de sersefîrê Rûsya yê Stenbolî Novîkov xeberdar kerd. Novîkovî nêjdîbîyayîşê Kamsarakanî tesdîq kerd û pabeştîş bi Şêxî qet pêşnîyaz nêkerd. Rûsya nêwaştêne serwedaritiş heta Îranî vila bibo. Çike mabênê nî di dewletan de kî têkilîyê rindî estbî. Oxina ke Îngilîstan dişmenê Rûsya bî, la ay xoverdayîşê kurdan rê ardim nêkerd. Çimê çarî de destdayîş yewbînanê mabênê Rûsya û Îranî girînger bî. Şêx Ubeydullah amnan 1881 de bi destê îdareyê Stenbolî ame vengdayene. Çike o sey tehluke ame dîyene. Şarê Stenbolî û merdimanê Siltanî Abdulhamîdê Didiyînî bi merasîmê şerefî vera ci şîbî. Heta seba Şêxî tope ameyê eştene. La bado îdareyê Siltanî o pêgirewt. Şêx kêmî zêde ju serre tepişte mend. Serrê tepîya bedlê tecrîdî de rema û şî Potî. Îta ra kî gina rayîr û şî Wan. Dima Şêxî xoverdayîşê xo berdewam kerd. Labelê serkewte nêbî. Dewleta Osmanî o û lacê î Abdulqadir pêgirewt, dima nefî kerd Mekke. Şêx serra 1883 de Mekke de şî rehmet. Semedê çinbîyayîşê organîzasyonî, xijokîya eşîranê kurdan û pragmatîzmê hêzanê teberan xoverdayîş ser nêkewt. Temaşekerdoxê erjayî, bername no hefte qedîya. Ziwanê ma esteyê mîyanê cuya ma yo. Wayîrê î bivecî. Keremê xo ra kanalê ma yê YouTubeî rê zî abone bibê. Xo vîr ra mekerê. Xizir şima de heval bo.